اللهم صل على محمد. اللهم صل على محمد. InsyaAllah men-share daripada Sungai Tangkas, InsyaAllah. Mohon share, InsyaAllah. Sama-sama kita share, InsyaAllah. Sama-sama kita share, InsyaAllah. InsyaAllah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidina wa ala alihi washabihi ajma'in. A'udzubillahi minan nar min syarri kuffar wa min ghadabil jabbar wal izzati lillahi wa rasulih. Allahumma ghnina bihalain haram wa siwa bismika Allahumma ya daim ya hayyu ya fardu ya wid ya ahad ya samad. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul min lisani yafqahu qawli. Wa ya ibadallah ittaqullaha usikum wa iyaya bittaqullah faqad fazal muttaqun. Allah ta'alaina hikmataka wa ansur alaina min hazaitika ya arhamar rahimin. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah ma sya'allah la yasuqu ya Allah. Bismillah ma sya'allah la yasrifu ya Allah. Bismillah ma sya'allah man kana min ni'matin fa min Allah. Bismillah ma sya'allah la ya'ti bil hasanati. Bismillah ma sya'allah la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Allahumma inna nas'aluka bi barakati syarifah an tuhimal dunya. Amin ya rabbal alamin. InsyaAllah kita sambung terus pagi maghrib ni bab kelebihan umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam. InsyaAllah kita terus sambung pagi tadi ke surat 608 kitab Tanbihul Ghafilin. Kita tengok A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Sesungguhnya Allah telah memuliakan umat ini dengan 3 macam kemudian kemuliaan yang diberikan kepada para nabi-nabi. Pertama, Allah menjadikan tiap nabi sebagai saksi atas umatnya, dan umat ini dijadikan saksi atas semua manusia. Kedua, Allah berfirman kepada para rasul, wahai para rasul, makanlah kamu dari apa yang baik-baik, yang halal, dan beramallah yang soleh. Juga Allah berfirman bagi umat ini, hai orang-orang yang beriman, makanlah kamu dari yang halal, apa yang Allah telah aku berikan kepadamu. Yang ketiga, tiap nabi mempunyai doa yang mustajab, dan Allah berfirman kepada umat ini, berdoalah kamu dan aku akan menerima untuk kamu. Juga Allah telah memuliakan umat ini, iaitu Muhammad SAW, dengan 5 kemuliaan. Pertama, Allah menjadikan mereka lemah supaya tidak sombong. Kedua, mereka dijadikan kecil-kecil supaya tidak memberatkan perbelanjaan makan, minum dan pakaian. Ketiga, menjadikan usia mereka pendek supaya kurang dosa mereka. Keempat, menjadikan fakir miskin supaya meringankan hisab mereka di akhirat. Dan yang kelima, menjadikan mereka umat terakhir supaya tidak lama-lama tinggal dalam kubur.
kelebihan umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya. Sebelum tu Allah menceritakan, diriwayatkan oleh Abu Ka'bul Akhbar, sesungguhnya Allah telah muliakan umat ini dengan 3 macam kemuliaan yang diberikan kepada nabi-nabi sebelum ini. Pertama, Allah jadikan tiap nabi sebagai saksi atas umatnya, dan umat ini menjadikan saksi atas semua manusia. Kita, ya. Kedua, Allah berfirman kepada para rasul, wahai para rasul, makanlah kamu daripada yang baik-baik, yakni yang halal, dan beramallah soleh. Juga Allah berfirman pada umat ini juga. Umat Nabi Muhammad pun dapat, umat yang Nabi dulu pun dapat. Yang ketiga, tiap Nabi mempunyai doa yang mustajab, ya. Tiap Nabi yang mempunyai doa yang mustajab. Dan Allah berfirman kepada umat ini mempunyai doa yang mustajab. Berdoalah kamu dan aku akan menerima untuk kamu. Juga Allah telah memuliakan umat ini, ya. Maksudnya umat kita ni berdoa memang ada yang mustajab, sama dengan nabi-nabi yang dahulu. Dan 5 kemuliaan yang dapat pada umat Rasulullah SAW, iaitu umat Muhammad SAW. Pertama, Allah menjadikan mereka lemah supaya tidak sombong. Umat Islam yang akhir zaman ni memang ditunjukkan bab kelemahan, lemah, tidak hebat, supaya ia belajar jadi tidak sombong. Yang kedua, mereka dijadikan kecil-kecil supaya tidak memberatkan perbelanjaan, makan, minum dan pakaian. Ditulis sini, ya. Dia punya puak-puak dia tak banyak, tak ramai, maksudnya kecil-kecilan. Yang ketiga, menjadikan usia mereka pendek supaya kurang dosa mereka. Itu yang Nabi doa, umat dia 60 hingga 70 untuk bimbang dosa banyak kalau panjang umur. Yang keempat, menjadikan fakir miskin supaya meringankan hisab mereka di akhirat. Kebanyakan umat Islam, ya, umat akhir zaman ramai yang miskin supaya besok tidak dihisab terlalu hebat. Yang kelima, menjadikan mereka umat terakhir supaya tidak lama tinggal di dalam kubur. Kita umat yang akhir, lepas ni tak ada umat yang lain. Kita umat yang terakhir. Untuk apa tujuannya? Allah mentujukan supaya kita ni dibangunkan secepat yang mungkin, supaya tidak lama dalam liang lahat. 5 kelebihan umat Muhammad SAW, dimuliakan Allah Ta'ala. Nabi Adam AS berkata, sesungguhnya Allah telah memberikan kepada umat Muhammad SAW 4 macam kemuliaan. Kemuliaan yang tidak diberikan kepada dia. Nabi Adam, Tok Adam kita, Nabi yang pertama, ya. Tok Adam menginfokan kita 4 benda yang umat Muhammad ni ada kelebihan, dimuliakan Allah Ta'ala. Yang pertama, menetapkan tempat taubatku di Mekah, sedang umat Muhammad SAW akan diterima taubat mereka di mana-mana tempat. Allah, hebatnya umat Muhammad, ya, umat akhir zaman. Tok Adam bertaubat di Mekah, diterima. Pasal apa? Silap di syurga, terkeluar daripada syurga, mohon ampun pada Allah Ta'ala. Keampunan dapat di kawasan Mekah. Sedang umat Muhammad SAW akan diterima taubat mereka di mana-mana tempat saja. Untungnya umat Rasulullah SAW. Yang kedua, dahulunya aku berpakaian ketika berbuat dosa ditelanjangi. Tok Adam. Sebaliknya umat Muhammad SAW berbuat dosa dengan telanjang, dan Allah memberi pakaian yang pada mereka. Masih lagi berpakaian. Tok Adam beritahu umat Muhammad hebat pasal apa? Masa dia buat silap di syurga, telanjang pakaian, habis. Tapi umat Muhammad yang hebat,
Umat Muhammad dibagi kelebihan berbuat dosa dengan telanjang, buat dosa dengan telanjang. Akhirnya Allah bagi pakaian juga bila bertaubat. Itu nampak kelebihan. Yang ketiga, ketika aku berbuat dosa dipisah dengan isteriku, tetapi umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam berbuat dosa dan tidak dipisahkan dengan isterinya. Untungnya umat Muhammad. Untungnya umat akhir zaman ni, umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam buat dosa tak dipisahkan dengan keluarga di umat. Tapi Tok Adam mengaku bila dia tersilap langkah dipisahkan dia dengan Tok Hawa. Yang keempat, kelebihan pada umat Muhammad, aku telah berbuat dosa di dalam syurga sehingga dikeluarkan daripadanya. Sebaliknya umat Muhammad SAW berbuat dosa di luar syurga kemudian dapat masuk syurga sesudah taubat. Berselisih kita dengan Tok Adam. Tu kelebihan umat Muhammad SAW diceritakan oleh Tok Adam. Yang pertama, menetapkan tempat taubat kan di Tok Adam bertaubat di Mekah, umat Muhammad bertaubat di mana saja. Kedua, dulunya berpakaian ketika buat dosa ditelanjangkan Allah Taala. Tok Adam telanjang, hilang pakaiannya. Umat Muhammad berbuat dosa dengan telanjang, tapi Allah jaga lagi pakaiannya. Yang ketiga, ketika aku berbuat dosa dipisahkan dengan keluarganya. Tok Adam ketiga. Tapi umat Muhammad SAW berbuat dosa tidak dipisahkan langsung dengan keluarganya. Akhir sekali, Tok Adam berbuat dosa dalam syurga, keluar terus. Umat Muhammad SAW buat dosa, taubat, masuk balik ke dalam syurga. Itu kemuliaan yang Allah bagi pada umat Rasulullah SAW, berbeza dengan Tok Adam kita. Ali bin Abi Talib radhiyallahu berkata, ketika Nabi SAW duduk bersama sahabat-sahabat Muhajirin dan Ansar, tiba-tiba datang sekumpulan orang-orang Yahudi lalu berkata, "Ya Muhammad, kami akan tanya kepadamu kalimat-kalimat yang telah diberikan Allah kepada Musa alaihissalam, yang tidak diberikan kecuali kepada nabi-nabi utusan Allah atau malaikat mukarrab." Jawab Nabi SAW, "Silakan bertanya." Lalu mereka berkata, "Terangkan kepada kami tentang sembahyang 5 waktu yang diwajibkan Allah atas umatmu." Yang diwajibkan Allah atas umatmu. Jawab Nabi SAW, "Adapun sembahyang zuhur, jika telah naik matahari bertasbih segala sesuatu kepada Tuhannya. Adapun sembahyang asar, maka itulah saat ketika Nabi Adam makan buah khuldi. Adapun sembahyang maghrib, maka itulah saat Allah memberi taubat, menerima taubat." Nabi Adam jawab Nabi Adam menerima taubat waktu maghrib. Itu menerima taubat Nabi Adam, yakni menerima taubat Nabi Adam. Maka tiap mukmin yang sembahyang maghrib dengan ikhlas lalu minta sesuatu pada Allah, pasti diterimanya. Adapun sembahyang isyak, maka itulah sembahyang yang telah dikerjakan oleh para rasul-rasul sebelumku. Adapun sembahyang fajar, yakni subuh, maka kerana matahari ia terbit di antara 2 tanduk syaitan, dan di situ sujud tiap orang kafir. Mereka berkata, "Benar engkau ya Muhammad. Maka apakah pahala yang orang sembahyang itu?" Jawab Nabi SAW, "Adapun sembahyang zuhur, maka pada saat itu nyalaannya jahanam. Maka tiada seorang mukmin yang mengerjakan sembahyang itu melainkan diharamkan atasnya wap jahanam pada hari kiamat." Itu kelebihan sembahyang zuhur. Adapun solat asar, maka itu saat Adam makan pohon. Maka tiada seorang mukmin yang mengerjakan solat ini melainkan keluar dari dosanya bagaikan bayi baru lahir
dari perut ibunya. Kemudian Nabi SAW membaca ayat, jagalah waktu-waktu sembahyang, terutama sembahyang yang pertengahan. Adapun sembahyang maghrib, maka pada saat itu diterima taubat Nabi Adam. Maka tiada seorang mukmin yang mengerjakannya dengan ikhlas kemudian minta apa-apa kepada Allah, melainkan pasti diberinya. Adapun sembahyang isyak ataupun sembahyang atamah, waktu kubur itu gelap dan pada hari kiamat juga gelap. Maka tiada seorang mukmin yang berjalan dalam gelap malam untuk sembahyang isyak berjemaah, melainkan diharamkan oleh Allah dari terkena nyalaan api dan diberi cahaya untuk menyeberang ke atas titian sirat. Adapun sembahyang fajar subuh, maka tiada seorang mukmin mengerjakannya 40 hari dalam jemaah, melainkan diberi Allah dua kebebasan, kebebasan dari neraka dan kebebasan dari nifak. Maka orang Yahudi itu berkata, benar engkau ya Muhammad, dan mengapakah Allah mewajibkan puasa 30 hari atas umatmu? Jawab Nabi SAW, ketika Adam makan dari pohon yang dilarang itu, maka makanan itu tinggal dalam perutnya selama 30 hari. Maka Allah mewajibkan atas turunan Adam lapar 30 hari dan izin untuk makan malam itu, sebagaikan mana kurnia Allah dalam makhluknya. Orang-orang Yahudi berkata, benar engkau ya Muhammad, maka ceritakan kepada kami pahala puasa umatmu itu. Jawab Nabi SAW, tiada seorang hamba yang puasa sehari sebulan, sehari bulan Ramadan dengan ikhlas menurut kepada Allah, melainkan akan diberi oleh Allah 7 macam. Pertama, mencairkan daging yang haram dari badannya. Yang kedua, mendekatkan kepada rahmat Allah. Yang ketiga, diberikan Allah sebaik-baik amal. Yang keempat, diamankan dari lapar dan haus. Yang kelima, diringankan baginya siksa kubur. Yang keenam, diberi Allah cahaya pada hari kiamat untuk menyeberangi titian sirat. Yang ketujuh, diberinya oleh Allah kemuliaan di syurga. Tujuh kelebihan umat Muhammad bila berpuasa bulan Ramadan. Seumpama membayar balik apa yang dimakan oleh Tok Adam selama 30 hari untuk dibalas balik. Yang pertama, saya ulang balik, bila puasa yang sebenar-benarnya puasa, mencairkan daging yang haram yang ada dalam daging badan kita. Jangan ingat kita semuanya halal, takut kita ada makan yang benda-benda yang syubhat. Maka bila puasa, dicairkan benda-benda yang haram di dalam tubuh badan kita. Yang kedua, kelebihan puasa umat Muhammad ialah diberinya rahmat Allah Ta'ala, kasihnya Allah Ta'ala terhadap umatnya yang berpuasa. Yang ketiga, diberi oleh Allah sebaik-baik amal. Maksudnya balasannya cuma Allah Ta'ala. Allah saja yang dapat balasnya. Manusia tak tahu balasannya macam mana. Pasal pahala puasa tu kita tak tahu. Yang keempat, diamankan dari lapar dan haus. Ya, mana saja pergi besok akhirat, dia takkan merasa haus ataupun lapar, pasal dia sudah berlapar waktu di dunia. Yang kelima, diringankan baginya siksa kubur. Salah satu perisai waktu dalam yang lahat ialah untuk berpuasa kita, memerisaikan kita di dalam kubur. Yang keenam, diberi Allah cahaya pada hari kiamat untuk menyeberangi titian sirat, sebagai penyuluh kita untuk menyeberangi titian sirat. Kelebihan puasa umat Muhammad SAW. Akhir sekali, diberinya oleh Allah kemuliaan di syurga. Allah muliakan kita besok di syurga. Ya, itu antaranya kelebihan puasa umat Muhammad SAW. Mereka berkata, benar engkau ya Muhammad, maka beritakan kepada kami kelebihan terhadap semua para nabi-nabi SAW. Ma min nabi illa da'a ala qaumihi bil halal wa ana iddahartu da'wati li ummati. Tiada seorang nabi melainkan telah menggunakan doa mustajabnya untuk membinasakan umatnya.
sedang saya tetap menyimpan dosaku, sedang saya tetap menyimpan doaku untuk memberi syafaat pada umatku di hari kiamat. Diceritakan oleh Rasulullah SAW, ya, umat Muhammad ni ada satu lagi kelebihan, iaitu doa daripada Rasulullah SAW yang memberi syafaat kepada umatnya di hari kiamat. Tapi Nabi simpan untuk akhirat esok di sana. Jawab mereka, benar engkau wahai Muhammad. Kami mengakui dengan ucapan asyhadu an la ilaha illallah wa annaka rasulullah. Kami percaya bahawa tiada Tuhan kecuali Allah dan engkau utusan Allah. Akhirnya mengaku Yahudi tersebut, Bani Israel mengaku kelebihan umat Muhammad SAW. Lebih pada satu muka, hebatnya umat Muhammad didatangi oleh kaum Yahudi, sekumpulan orang-orang Yahudi. Tu macam-macam kelebihan diceritakan oleh Rasulullah. Kelebihan solat subuh sampai isyak, kemudian diceritakan bab sujud, diceritakan bab keadaan waktu maghrib, kemudian diceritakan waktu-waktu sembahyang, pertengahan, awal dia bagaimana, dan seterusnya waktu gelap, iaitu waktu isyak tu, nak menyelamatkan kita waktu di kubur besok atau meniti titian sirat. Kemudian diceritakan mengapa Allah mewajibkan puasa 30 hari. Maksudnya diceritakan oleh Rasulullah SAW, Adam telah makan pohon yang dilarang, maka makanan itu tinggal dalam perutnya selama 30 hari. Maka Allah wajibkan keturunan Adam lapar 30 hari. Musabab kita puasa bulan Ramadan. Diceritakan oleh Rasulullah SAW, dan diceritakan pula kelebihan, 7 kelebihan berpuasa di bulan Ramadan. InsyaAllah. Sikit lagi dah masuk isyak. 6 minit. Ka'bul Akhbar berkata, saya telah membaca dalam kitab yang diturunkan Allah kepada Nabi Musa AS. Dalam kitab Nabi Musa AS, Ka'bul Akhbar menceritakan, apa dia? Diceritakan antaranya, ya Musa, 2 rakaat disembahyang oleh Muhammad SAW, iaitu Muhammad ataupun Ahmad dan umatnya di waktu pagi subuh, saya ampunkan baginya mengerjakan semua yang terjadi pada malam dan siang harinya, bahkan ia langsung di bawah lindunganku. Tu kelebihan solat sunat fajar diceritakan kepada umat Nabi Musa dalam kitab Nabi Musa. Dan ya Musa, 4 rakaat dikerjakan oleh Ahmad atau umatnya, Nabi Muhammad yang disebut Ahmad, iaitu solat zuhur saya berikan dengannya rakaat pertama pengampunan, rakaat kedua pun pengampunan. Aku beratkan timbangan mereka, dan dengan rakaat ketiga aku kerahkan malaikat bertasbih dan membacakan istighfar untuk mereka, dan rakaat keempat aku bukakan bagi mereka pintu-pintu langit sehingga bidadari dapat mengintai mereka. Ya Musa, 4 rakaat dikerjakan oleh Ahmad dan umatnya, iaitu asar. Tiada seorang malaikat di langit dan bumi melainkan minta ampun bagi mereka, dan siapa yang telah dimintakan ampun oleh malaikat maka tidak akan saya seksa. Ya Musa, 3 rakaat dikerjakan oleh Ahmad dan umatnya. Ketika terbenam matahari, aku bukakan untuk mereka pintu-pintu langit. Tiada meminta suatu hajat melainkan pasti aku beri padanya. Solat maghrib. Ya Musa, 4 rakaat waktu dikerjakan oleh Ahmad dan umatnya. Ketika diterbenam mega merah, dan itu bagi mereka lebih baik daripada dunia seisinya. Dan lepas dari dosa-dosa mereka, bagaikan baru lahir dari perut ibu mereka. Diampunkan dosa mereka bila sembahyang isyak 4 rakaat. Ya Musa, jika Ahmad dan umatnya berwuduk bagaimana yang aku perintahkan, maka aku beri untuk tiap-tiap titisan air mereka syurga yang lebar luasnya selebar langit dan bumi.
berwuduk pun ada kelebihan dia. Ya Musa, Ahmad dan umatnya puasa pada tahun sebulan, pada setiap tahun bulan Ramadan. Maka aku berikan pada mereka untuk puasa tiap harinya satu kota di syurga. Tiap kebaikan yang mereka lakukan yang sunat mendapat pahala sebesar pahala fardu. Aku berikan kepada mereka Lailatul Qadr. Siapa yang membaca istighfar pada malam itu satu kali dengan sungguh-sungguh dan menyesal dalam hatinya, kemudian ia mati pada malam itu ataupun bulan itu, aku berikan untuknya pahala 30 orang mati syahid. Ya Musa, di antara umat Muhammad SAW ada orang-orang yang berdiri di atas tempat-tempat yang tinggi untuk mengumandangkan syahadah La ilaha illallah, maka pahala mereka bagaikan pahala para Nabi-Nabi alaihissalam dan rahmatnya. Dan rahmatku wajib untuk mereka, sedang murkaku jauh dari mereka, dan tidak akan aku tutup bagi mereka pintu taubat selama mereka tetap bersyahadah bersyahadah la ilaha illallah, mempercayai kalimat bahawa tiada Tuhan yang sembah kecuali Allah. Tengok kelebihan umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sikit lagi satu peringatan. Sesungguhnya Abu Hurairah radhiyallahu anhu berkata, Rasulullah SAW bersabda, sesungguhnya pertama orang yang akan dipanggil pada hari kiamat ialah Nabi Nuh alaihissalam dan umatnya. Lalu ditanya, apakah anda telah menyampaikan apa yang aku turunkan kepadamu? Jawabnya, ya Tuhan. Kemudian ditanya kaumnya, apakah benar Nabi Nuh alaihissalam telah membawa kepada kamu risalah ajaran Allah? Jawab mereka, demi Allah, tidak. Dan andaikan Tuhan mengutuskan seorang utusan kepada kami, niscaya kami akan mengikuti ayat-ayatmu dan menjadi orang-orang yang percaya, iaitu mukminin. Maka ia tidak menyampaikan kepada kami apa yang kau turunkan kepadanya. Lalu diberitahu Nuh alaihissalam bahawa orang-orang menyatakan bahawa kamu tidak menyampaikan apa-apa kepada mereka. Apakah ada mempunyai saksi terhadap mereka? Jawab Nuh alaihissalam, ya. Ditanya, siapakah saksimu? Jawabnya, umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lalu dipanggil umat Muhammad dan ditanya. Jawab umat Muhammad, ya, kami bersaksi bahawa Nuh alaihissalam telah menyampaikan risalah Tuhan kepada kaumnya. Maka kaum Nuh alaihissalam bertanya, bagaimana kamu dapat menyaksikan atas kami padahal kami di permulaan umat-umat, sedang kamu di akhir-akhir umat? Jawab umat Muhammad SAW, kami bersaksi bahawa Allah telah mengutuskan kepada kami seorang Rasul dan telah menurunkan kepadanya kitab, dan ada di antara yang diturunkan itu berita tentang keadaan kamu. Ya. Abu Hurairah berkata, kami umat yang terakhir, kami sebagai umat yang pertama diselesaikan, dan pada hari kiamat. Demikianlah firman Allah, demikianlah kami jadikan kamu untuk pertengahan supaya menjadi saksi atas semua manusia, sedang Rasulullah SAW menjadi saksi ke atas kamu. Al-Baqarah ayat 143. Tu kelebihan umat Muhammad, jadi saksi besok untuk umat yang lain. Dari mana dapat bukti? Daripada Al-Quran yang ditujukan pada umat Muhammad SAW. Habis kelebihan umat Muhammad SAW. Mudah-mudahan kita terus maintain jadi umat Rasulullah SAW. Mudah-mudahan kita dapat menjaga terus umat Muhammad SAW menjadi umat Muhammad SAW dan tidak terbiar jadi umat yang berlainan ataupun jauh daripada Allah SWT ataupun Rasulullah SAW ataupun kitab Allah SWT. Sekian saja malam ni. Mudah-mudahan pengisian malam ni dapat kita bawa mengenai Allah Ta'ala. Mana yang baik daripada Allah Ta'ala, buruk daripada saya, kita sudah. Al-Fatihah.
minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma tawwil a'marana wa sahih ajsadana wa nawwir qulubana wasabbir imanana wa ahsin a'malana wa si' arzaqana wa ilal khairi qaribna wa nisyari amrina wa hdi awadina fid din wa dunya wal akhirah. Ya Allah, panjangkan umur kami, sehatkan badan kami, terangkan hati kami, tetapkan iman kami, elokkan amalan kami, luaskan rezeki kami, dekatkan kami kepada kebajikan, jauhkan kami daripada kejahatan, tunaikan hajat kami. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati wa qina azabannar. Wa sallallahu alaihi wasallam walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.